All right, next I would like to introduce our next speaker, Ayami Nakanishi, who happens to be a student of mine at the University of New Mexico. I'm really excited that she's here today. She's originally from Sapporo, Japan, and she's currently an intern with the Nuclear Issues Study Group, studying the impacts of nuclear energy and nuclear weapons on the environment and the people of the world. Welcome, Ayami. Hi, thank you so much for having me today, and thank you for coming today, everyone. My name is Ayami Nakanishi. I'm originally from Japan, so today I would like to share about my personal experience when the Tohoku earthquake happened in 2011. And then I'd like to share the video about the plaintiffs suffering from satellite cancer in Fukushima. So in 2011, I was 11 years old and I was in the 5th grade. I was in Sapporo City, 390 miles north of Fukushima Daiichi nuclear plant. When the Tohoku earthquake, followed by the tsunami that took more than 15,000 lives, hit northeast Japan. I still remember the feeling. I was so scared. Every TV channel was reporting how many people were missing and how many people had been taken by the tsunami. I was at home when the earthquake happened, and I still remember my mom and my grandma seemed so upset. Then 4 years later, in 2015, I was in 9th grade. When my home school was planning for the 3-day school trip, a trip taken by 9 graders, I remember that my homeroom teacher was one of the teachers who was advocating for his students to visit Fukushima to learn about the events that took place in 2011. So this led to many PTA meetings in which parents voiced against the trip, refused to send their children to Fukushima. So that year, we ended up traveling locally instead, further away from Fukushima. In 2020, I came to the States for my higher education and enrolled at the University of New Mexico, where I met my professor, Eileen, who taught me about the nuclear history of New Mexico and the debate surrounding nuclear waste issues in the US. I quickly became more aware of the situation and about how harmful exposure to radiation really is. So this year, the 6 Fukushima plaintiffs, who were children like myself in 2011, are suing TEPCO, Tokyo Electric Power Company, challenging that their thyroid cancer was caused by the nuclear explosion at TEPCO's nuclear plants. I cannot help but relate to their suffering, as we are of similar age and lived in the same country at the same time. So in the following 6 minutes video, the voice of plaintiffs suffering from thyroid cancer in Fukushima, you will hear the young plaintiffs talk about their current medical condition and their unthinkable social pressure that they are under. The pressure is intentionally caused by the Japanese government, as shown in Minister of Environment, Mr. Yamaguchi's February 1st statement, saying that, various domestic and overseas experts, including the United Nations Scientific Committee on the Effects of Atomic Radiation, UNSCEAR, considered it unlikely that thyroid cancer causes in Fukushima had resulted from the effects and of the nuclear accident,
and said that some claims showing the increased case of children's thyroid cancer in Fukushima would spread harmful information and promote irrational discrimination and prejudice, calling such a situation inappropriate and refusing to recognize causation of thyroid cancer to the nuclear disaster. I believe the forceful pressure on Fukushima children in communities where they live is hugely reinforced by such official statements based on studies done by community for the Fukushima Health Management Survey and by UNSCR is denying humanity, blaming the sufferers and destroying lives. The next day, Prime Minister Kishida supported Yamaguchi's statement and said that the claim is not scientifically accurate. In fact, in Fukushima, 266 children have so far been diagnosed with or suspected to have thyroid cancer. According to thyroid screenings for these who were 18 or younger at the time of the accident. So we are posting a crowdfunding link in the chat to give donations to the youth volunteers. Please look for the PayPal option and make sure to also send the messages to the plaintiffs and attorneys who are under constant suspicion. And are very much looking forward to your comment. So thank you for listening, guys, and I would like to share the screen. 訴訟に参加し、先ほど東京地裁に提訴をしました。私はがんですと診断された後、この甲状腺がんと福島の原発事故の因果関係はありませんとはっきり言われました。その時の何とも言い難い気持ちと母の涙は今でも忘れられません。がんと診断される前は、東京に憧れ、自分のやりたい仕事についてバリバリお仕事をしているキャリアウーマンに憧れていました。ですが、がんと診断され、手術を行った後も体調がずっと優れず、何事も体調を優先していかなければならない状況となり、一度はやりたかった仕事に就きましたが、体調を考慮し、その仕事を辞め、今はあまり動かず、定時で帰れる事務のお仕事をしています。今回の裁判では、原告の6人のうち4名は再発、転院をしています。やはり私と同じく、行きたい大学や就きたい仕事を諦めた人、がんということを理由に正社員として雇ってもらえず苦しんでいる方もいます。また、私たちは震災当時もあった避難者に対する差別があったこともあり、この事実を人に話すことで差別を受けるのではないかと恐怖を感じ、誰にも言えず、この10年間を過ごしてきました。私たちと同じ状況の子どもたちが今、約300人います。私たち以外の苦しんでいる子どもたちのためにも、私たち6人が声を上げることで、この状況を少しでも変えたい、そんな気持ちで、この裁判に挑んでいます。少しでも良い状況になることを心から願っています。また、最後に、このように私たちを支えている方々がいることは、私たちにとって
すごく大きな励みとなっています。支えてくださっている方、また弁護士の皆さんには心から感謝しています。以上です。今日は裁判当日ということですが、残念ながら私は仕事で参加できませんでした。代わりに母がいろいろと語ってくれたと思います。私一人では裁判をしようとは思わなかったので、弁護士の先生方をはじめとする関係者の皆様にはとても感謝しています。長い道のりにはなると思いますが、共に戦っていきましょう。私は2回甲状腺の手術を受け、まだ完全に治療は終わっていません。今は精神面、体調面で不安定になることが多く、将来がとても不安です。結婚や出産面に関しても同様です。すごくネガティブになっています。今回の集会に行けなくて本当に申し訳ありません。これからの人たちの先駆けになれるよう、私たちの裁判を応援してください。私は高校生の時に甲状腺がんと診断され、手術を受けました。しかし、その後の通院で再発していることが分かり、遠隔転移もあります。今の段階では完治することは極めて難しい状態です。将来がとても不安で、結婚など先のことはまだ考えられないです。この裁判が少しでも他の甲状腺がんの皆さんの力になればと思います。私は大学2年の時に手術を行い、甲状腺の片方を取りました。手術が終われば健康になれる、そう思っていましたが、がんと診断され、手術を行った後も体調が優れず、現在はチアージを服用しています。再発や転移への不安や、結婚や出産などの不安もあります。この10年は、復興の流れが強まり、この話題を出すことさえもできず、差別を恐れ声を上げることができずにいました。しかし、時効を迎えてしまってはもうどうにもなりません。私たち以外の苦しんでいる子供たちのためにも、私たち6人が声を上げることで、この状況を少しでも変えたい。そんな気持ちでこの裁判に挑んでいます。少しでも良い状況になることを心から願っています。福島原発事故当時、中学2年生、14歳でした。現在は社会人3年目を終えようとしており、年齢も25歳になります。私は20歳の時に初めて甲状腺がんの手術を受け、現在に至るまで4回の手術を経験しました。また、昨年末には放射線治療も受けており、現在経過観察中となります。私はこの裁判を通し、福島原発事故と私たちの甲状腺がんの因果関係を明確にすることで、今後安心して暮らせる社会保障の充実と、まだ声を上げられていない甲状腺がんに苦しむ方々の救いのきっかけになりたいと思っております。そのためにも皆さんのご協力、ご支援が必要です。どうかお力添えいただきますようお願いいたします。Thank you so much, Ayami, for the words that you shared and for sharing that very powerful video.